Джамбулатов варий иза? Джамбулат Сулейманов. Сулейман. Вот иза хьажа. Тахана Ичкери пачхьалкхан байракх айа и мила ву? Ичкери пачхьалкхан байракх айа и мила ву? Оцу Ичкери пачхьалкхан байракх кӀеллахь цо хӀун дина? Дуьхьало мина цо? Оцу ваххабистский структураш ю. Аса цундела боху, и мила хилла? Иза, ица Мартан тӀехь болчу ваххабисташца эмир хилла ву-кх иза, зам эмир хилла иза, Ӏабдурахьман ву иза. Ву, оцеран зам дуьхьал хилла ву и Масхадов. Цо дуьйцу тахана ша. Молодой хилла ву и, хьуна дагавогӀур вац. Ша, не, хьуна дагавогӀур вац, и хилла вац, и цхьа а вай долчу хенахь никем вай. И оцу ваххабисташца хилла ву и, ну, оцу юккъехь, до арара чу йолу и шайн, и спецслужбаш ю, церан и питана кегийна ву иза, цхьа ша иштта лелла а вац иза. Цхьана разборкашка когах цхьа голех осколок боху, пули боху, кхетта, оста хилла ша боху. Масхадовс ша загранице вахийтина боху цо, цхьацца аравала аьлла, гӀуллакх де аьлла. АхмадовгӀаьрций, ӀабдурахьманГӀаьрций волу стаг вуй, яра и Масхадовна дуьхьал хилла болу нах бу уьш. Масхадовс муха вохуьйту шен мостагӀа, до последнего Масхадовна дуьхьал а ваьлла лелла волу стаг, Масхадовс хьан ара а вале, гӀуллакх де аьлла, Масхадовс мича вохуьйту иза? Кхин эхь ца хеташ пуьташ бу цо. Ичкери байракх вообще признать дина воцу. ТӀаккха и даиман цо ойучу хенахь, и Ӏаьржа цхьа тарраш тӀехь долу байракх ойуш лелла волу иза. ХӀинца церан байракх хӀинца, хьаьжчу хенахь ду, хӀинца церан группано лелийна байракх, Ӏаьржа байракх ю тӀехь тур долуш. Иза шайн цӀий Ӏано байракх ю. И айина лелла волу стаг нохчийн Ичкери вайн история дуьхьал дуьйладелчхьана хьала айина йолу байракх признать ца йиш, и яц бохуш лелла волу стаг тахана ЛГБТ ю иза. Оцу юккъе а вахана, оцунна улле Ичкери байракх хьала а эцна, мел сий дойуш ву оцу байракх. И байракхам сий довр дац. Ну, и берашна тахана тӀекхуьуш болчу нахана и ойуш верг мила ву хаа деза. Хьалха айиний цо и байракх? Ца айина. Хьалха и байракх охьайожийна стаг ву иза. И байракх тӀе когаш биттина стаг ву иза. Во время Ичкерии, пачхьалкх йолчу хенахь, и байракх хьала ца айийтина стаг ву иза. И хаа деза каждыйчунна. А тахана оцу буьйхачу байракх улле, ахьа ма боху, зудчуьнга а тӀехь и байракх хьала а айийтина, оцу юккъехь ша снимать тойтуш, цхьа хӀума лелош ву. И стаг не только ваххабист хилча-м хорошо, цхьа дин цхьа хӀума моьттуш виъна хир вара. И ваххабист вац иза. Иза чисто цхьа спецслужбийн балхало ву, хӀунда аьлча питана кего араваьккхина.